Tere õhtust kõigile! Mina olen Ingrid Maadvere ja mul paluti teha üks veebiseminar teemal IKT ainekava Gustav Adolfi gümnaasiumis. Ja süüdi selles on siis Aivar Hiio, kes ütles, et see kindlasti huvitab Eesti haridustehnoloogia õpetajaid, et kuidas siis Gustav Adolfi gümnaasiumis see asi toimub. Nii et täna õhtul olen ma siis Gustav Adolfi gümnaasiumi haridustehnoloog, kes räägib siis sellest, mis seal on tehtud aastast alates 2007. Nii et nii kaua ma siis olen seal töötanud. Ja juttu tuleb siis erinevatel teemadel, aga heal meelel ootaks ka teie küsimusi ja kommentaare kogu aeg, nii et, no, et proovime sellest veebiseminarist teha veebiseminari, kus me siis oleme jaganud igasugust kogemust erinevatest koolidest. Nii, aga kõigepealt natuke üldiselt, et Gustav Adolfi gümnaasium asub siis Tallinnas. Panin siia pildid ka, et kaks pilti, et nimelt meil on siis kaks maja. Siin üleval on siis peamaja. Ma arvan, et selles peamajas on vist päris paljud käinud. Nii, ma joonistan ringi ka siin kiriku kõrval, see on peamaja. Nii, seal asub meil siis praegu 7. kuni 12. klass, siis on siin samas kõrval on meil ka võimlemaja, siis on siin veel olemas keeltemaja, mis oli siis kunagi algklasside maja. Ja nüüd siis täiesti uus hoone, mis on peamajas siis ütleme selline, noh, 700 meetri kaugusel on siis uus Kotsepuu õppehoone, mis asub Kalamajas ja kus õpivad siis esimese kuni kuuenda klassi õpilased. Nii et tegelikult on tegemist päris suure kooliga. Et kool on küll vana, asutati aasta varem kui Tartu Ülikool 1631 ja sellel õppeaastal on meil õpilasi 1342. Seda on päris palju ja õpetajaid siis on umbes 100. Õpetajate arvu vist ei oska tegelikult ükski kool täpselt öelda, sest et see mõnes mõttes muutub, et, no, et kes tuleb juurde ja kes on ainult ühe tunniga ja nii edasi. Aga selline on siis see kool, millest ma nagu rääkima hakkan, et nendest suurustest ja asjadest siis oleks ülevaade. Ja kui me räägime sellest IKT ainekavast, siis tegelikult selles osas on meie kõige suurem eesmärk see, et meie õpilased oleksid siis digipädevad. See tähendab, et kuidas arendada nende digipädevust. Ja kõik see, mis ma siin täna ka räägin, lähtub sellest samast asjast. Et tihti koolides mul on tunne, et minnakse nagu seda teed, et hakatakse väga tegelema just nimelt õpetajate digipädevusega. Ja siis võib juhtudagi selline asi, et, no, et kokkuvõttes võib-olla ei jõuta päriselt sinna, kuhu vaja. Et minu jaoks ja meie kooli jaoks on siis suureks eesmärgiks digipädevad õpilased ja siis see, kuidas sinna jõuda. Nii ütlesin ka veel tere, osa veel liituvad meiega, tere Airi ja tere Kersti, et oleme juba alustanud, aga olete teretunud. Ja mis meil siis põhimõtted on, et mille poolest me võib-olla erineme teistest koolidest? Ja siin ma nüüd esitan teile küsimusi ka kogu aeg, et siis vastake ka, et meil ei ole siis eraldi informaatika tunde või siis informaatika õpetuse tunde ja see tähendab nagu sellisest klassikalisel viisil arvuti õpetust. Et kuidas teie koolides on, et kas teil on arvuti õpetuse tunnid või on teil samamoodi, et arvuti õpetuse tund üldse ei ole? Et siis me saame selle pildi ka. Kirjutage siia ka. Ja see tähendab, et kui neid arvuti õpetuse tunde meil ei ole, siis seda kõike peavad õpetama aineõpetajad. Nii et meie ütleme, et meil on siis IKT lõimitud aineõpetusse. Nii ja no võt, siin te loete nüüd ka, et kuidas siis erinevates koolides on, eks ole, kus on viiendas klassis, kus ka ei ole, kus on lõimitud ja nii edasi. Nii et, no, et see on selle Eesti kooli autonoomsuse eripära, et meie saame otsustada, et kuidas me neid asju teeme.
ja kui ma Gustav Adolfi gümnaasiumis 2007 tööle hakkasin, siis mina ütlesin, et mina tahaksin, et me teeksime niimoodi. Ja kui arvutiõpetuse tund ei ole, siis see tähendab, et neid pädevusi peavad õpetama aineõpetajad ja kõik aineõpetajad. Et ei ole päriselt nii, et võtta, et jätame selle ühe või teise kanda, vaid laseme kõigil seda teha. Nii Maria küsib, et miks me seda teed läksime. Üks põhjus on see, et ma nägin päris palju seda, kuidas see arvutiõpetuse tund oli nagu üks tund, mis oli täiesti eraldi. Et see ei olnud eriti seotud ühegi teise ainega ja mis oli kõige õudsam, õpilased vihkasid seda. Et seal tehti enamasti PowerPointi ja vöödi ja Excelit ja see vaene arvutiõpetaja oli selles kõiges üsna üksi. Ta tegi midagi, aga teised aineõpetajad ütlesid, et ei, meie selle digiga ei tegele, sest sellega tegeleb arvutiõpetaja. Ja mulle tundus see nagu absurdne, et see oleks nagu täpselt sama, nagu meil oleks eraldi näiteks lugemise tund. Et me harjutame lihtsalt seda lugemistehnikat või eraldi käekirja tund. Ja mulle tundus, et on võimalik nagu palju kaugemale jõuda, kui me selle asja ära lõimime. Seal on muidugi omal ohud ka, eks ole, et sellest ma räägin ka. Aga et minna siis sellisele süsteemile, siis see tähendas seda, et tegelikult peab olema ka loodud siis nõnda nimetatud IKT ainekava, et mis asi see siis üldse on, mida me lõimime. Et noh, et lihtsalt ei saa öelda, et ah, et meil kõik õpetajad midagi seal lõimivad, et kõik teevad PowerPointi või kõik teevad referaate, siis noh, tegelikult see nii ei toimi. Meil on siis olemas eraldi IKT ainekava ja meil on olemas ka abistavad juhendid, mis võimaldavad seda teha. See tähendab, et noh, et õpetajal ei tule mitte mingisugust lisatööd sellega, et ta seda teeb, vaid tal on kõik vajalik olemas. Ja samuti meil ei ole sellist asja, et meil ei ole nagu arvutiklassi, mis käib niimoodi võtmega kinni ja lahti ja kuhu siis õpetaja tuleb oma klassiga ja ta on seal üksi. Et meil on olemas alati haridustehnoloogiline ja tehniline tugi. Et see on ka hästi oluline asi, sest et ma tean palju koole, kus ka mõni aineõpetaja käib ära ja siis ütleb lõpuks, et ma ei taha sinna arvutiklassi minna, et mul on seal ainult probleemid, et küll ei tööta arvutid, küll ei tööta kõrvaklapid ja nii edasi, et meil on see mure nagu lahendatud, et meil on see tugi olemas kogu aeg ja õpetaja teab, et ta saab seda kasutada. Samuti siis ka näiteks igasuguste mobiilsete arvutitega, seal on siis sama arvutiklassidega, seal on sama moodi, et ta saab endal kogu aeg abi kutsuda. Nii et, no, et sellised põhimõtted siis. Kui me räägime natuke tehnoloogiast, siis ega tehnoloogiat meil nüüd väga palju ei ole. See on nüüd jälle kuidas nagu võtta. Et, no, et mõne kooli mõttes võib-olla tundub, et, no, et seda on üsna palju, aga ma tuletan meelde, et 1300 õpilast, seda on päris palju. Et meil on siis nende majade peale kolm arvutiklassi, aga üks, mida me ka kohe tegime, oli see, et meie arvutiklassid mahutavad 30 õpilast. Ja see tähendab nii palju, kui on klassis õpilasi, nii palju peab ka mahtuma arvutiklassi. Ja ma tean, et päris paljude koolide suur probleem on see, et täis klassiga ei saa arvutiklassi minna, sest seal ei ole piisavalt kohti. Siis meil on olemas kolm mobiilset arvutiklassi. Üks on siis Chromebookide klass ja kaks on sülearvutite oma. Ja mobiilsete arvutiklassidega on meil siis selline reegel, et kui õpetaja neid laenutab, siis ta tuleb õpilastega ise neile järele, et, no, et meil ei ole nii, et keegi sõidab kapiga ukse taha, et enamasti tuleb neid asju ikkagi ise tassida ja no, õpilased on päris asjalikud selles osas. Siis 50 iPadi, mis on ka jagatud nagu kaheks, et saab kaks klassi kasutada ja siis on terve hulk veel igasuguseid asju, et 3D printereid, roboteid, virtuaalreaalsuse klassiruum, multimeediaseadmed, noh, nii nagu ikka seda nipet näpet. Panin mõned pildid ka. Ja Maria kirjutab, et meie kooli õpetajad keeldusid seda tegemast, mida tegemast, lõimimast IKT-d oma ainekavasse või arendama digipädevusi, et mida. Sülearvuteid kaasa võtta. Me oleme selle ka lahendanud natukene võib-olla ebaharilikul viisil, aga me leidsime, et ei ole mõistlik, kui meil on majas üks inimene, kes hakkab seda käru tassima.
et noh , et see võtab sellel inimesel nii meeletult seda tööaega , et noh , et noh , see ei tööta , et see on ikkagi iga õpetaja enda asi , need asjad siis broneerida ja endale viia . aga ta saab pidevalt tuge , nii et ta võib ka vabalt öelda , et oo , et ma ei ole varem neid seadmeid kasutanud , et kas see esimene tund tuleks mulle appi . nii et noh , et siis see abi on olemas . nii et noh , selline tehniline baas , et noh , et ma ei tea , võrreldes teie koolidega on seda vähe või on seda palju . Kui me räägiksime üks-ühele üleminekust , siis seda see kindlasti ei võimalda , aga sellisel baastasemel digipädevuse arendamiseks sellest praegu täitsa piisab . Siis keskkondadest , mida me kasutame selle digipädevuse arendamiseks ja kõigeks muuks , on siis , et meil on koolis e-kool . noh , see on selline tüüpiline asi , ma panin ta lihtsalt siia kirja , et oleks näha . ja siis meie oleme läinud siis seda Google'i teed , et meil on siis G Suite või siis Google Apps for Education see teenus . ja see tähendab siis , et miks me sellele üle läksime , see oli ka juba aastaid tagasi , oli põhjus see , et me tahtsime kõigile õpilastele saada e-meile . Tallinna linn seda ei võimaldanud ja tol hetkel siis , kui me tegime sellise uuringu , siis Google võitis selle . ja praegu me kasutame siis seda Google'it väga erinevalt , et ma panin siia üles näiteks sellise väikse asja , et vot siit on näha näiteks , kuidas broneeritakse arvutiklassi tunde . et noh , et see on meil ka tehtud üks selline Google Sheet ja siis roosaga on need tunnid , mis siis on nagu tunniplaani järgsed . et noh , et teatud klassides me paneme neile , et vot , et kui sul on mingi eesti keel , sa pead seal käima või matemaatika või algklassides näiteks me määrame ära , et korra nädalas sa pead , et see , kas sa teed seal nüüd , mis tundi sa teed , see on iseküsimus . aga siis need teised , et õpetaja ise siis vaatab , millal ta tuleb , et noh , et tegelikult see digipädevuse arendamine näiteks matemaatikaõpetajale ei tähenda seda , et ta peab iga päev käima . aga ütleme , et ta võiks õppeaastas ikkagi noh , olenevalt sellest , et kui palju seal temal neid asju arendada on , noh , 5 kuni 10 tundi küll käia . Drive'i kasutame ka hästi palju igasugusteks dokumentideks ja ka õpilastega tööde jagamiseks , hästi mugavad on tiimikettad , et ma panin siia näite näiteks ajaloofilmidest , mida me kasutame , nii et noh , et see Drive on ja Google on üsna suur asi meie koolis või väga tähtis . ja siis Moodle'isse viime lapsed juba siis 8. klassis loovtöödega seoses ja siis ka uurimistöödega on nad seal ja siis lisaks sellele on ka õpetajal võimalik ise seal sinna kursuseid teha . ma panin siia 3 punkti , et tegelikult meil neid õpikeskkondi on ikka kõvasti-kõvasti rohkem . ja kui ma võtan nüüd meie kooli kodulehe , siis seoses andmekaitse üldmäärusega on ju nüüd vaja väga selgelt öelda , et mis üldse siis on olemas ja mis ei ole . ja meil on kooli kodulehel on siis olemas link kõigile nendele õpikeskkondadele , mis on meil õppekavas kirjas , et siin ei ole need , mida õpetaja tahaks kasutada , vaid see , mis meil seal IKT ainekavas siis on kirjas , nii et see dokument on üleval kõigile vaatamiseks ja ta on nüüd siis , seal on ka ära kirjeldatud , et noh , et mida me teeme ja kus me teeme ja miks me teeme . ja see on siis kodulehel ka selle tõttu , et oleks vanematel näha , et millega , mis siis meie koolis on . nii et need on siis need õpikeskkonnad , kus me siis tegutseme ja oleme . kui me räägime inimestest , siis inimesed on ju tegelikult kõige olulisemad . ei ole vahet , kas meil on olemas keskkonnad või kas meil on olemas vahendid , vaid oluline on , et meil on inimesed , kes seda teevad . Meie kooli IT-meeskonda kuulub siis IT-juht , praegusel hetkel siis 2 gümnaasiumiõpilast teevad siis ühe ametikoha IT-juhiks . mina olen haridustehnoloog ja ma olen siis 3/2 kohaga , mitte täiskohaga . Siis ma ütlesin teile , et meil on olemas IT-tugi . see tähendab , et mõlemas majas on olemas 8-st 4-ni IT-tugi , kes pakub sellist tuge õpetajale nagu igapäevaselt , et ta on arvutiklassis , kui keegi unustab parooli ära või kui mõni arvuti ei tööta või kui kellelgi projektoor ei tööta . IT-juhi töö on pigem nagu rohkem selline noh , ütleme , mis on nagu suuremad projektid , mis on koolis vaja teha , aga igasuguste selliste
noh , visioonide kirjutamine ja noh , nemad , kuna nemad on meil õpilased , siis nemad rohkem tegutsevad nagu pärast tunde . et tundide ajal on nad tundides , et need IT-tugi , see , kes päevast päeva jookseb nagu selle iga kaabli otsa ja sellepärast , et tema ei jõua seda IT-juhi tööd teha , mis rohkem nagu eeldab juba natukene , et ma näen nagu suuremat pilti . ja siis ma panin siia juurde ka selle , et meil on koolis siis juba 3. aastat IT-õpilased . see tähendab , et nii nagu igas klassis on olemas klassivanem , on meil igas klassis olemas vähemalt üks IT-õpilane . sügisel klassijuhatajad määravad need IT-õpilased ära ja sellel aastal on neid IT-õpilasi meil üle 100, sest et on klasse , kus neid on päris palju . ja IT-õpilane tähendab siis seda , et me loeme teda nagu oma kolleegiks või meeskonnaliikmeks , et me rääkisime just siin näiteks nendest sülearvutite laenutamisest ja siin oli Maria või kes see kirjutas , et tema õpetajad ei ole nõus sülearvuteid ise laenutama ja vedama , siis näiteks meil on ka võimalik niimoodi , et selline stsenaarium . õpetaja ütleb , kes siin klassis on IT-õpilane , nii keegi tõstab käe , ütleb , ole hea , broneeri meile homseks sülearvutid ja organiseeri see , et kui mina tundi tulen , on need olemas . ja siis see on selle IT-õpilase töö , et tema saab samamoodi meie broneerimissüsteemidele ligi , tal on õigus kasutada seda tehnoloogiat ja tema siis lähebki oma klassiga ja toob ära ja pärast kontrollib , et kõik oleks korras ka . ja siin on paar pilti ka , et näiteks siin ülemine pilt on nüüd see , kus meil siis on see meil selline makerspace seal Kotsepuu majas ja siin on siis IT-õpilaste üks selline koosolek , kus nad uurivad siis igasuguseid neid robootikaseadmeid . ja näiteks , kui me teeme koolitusi , vot siin on näha meil selle pildi peal VR-klass , kui me teeme koolitusi , siis väga tihti on koolitused sellised , kus õpilased ja õpetajad on nagu segamini . ja kui võib tunduda , et noh , et mida nagu õpetaja arvab sellest , kui tal on klassis IT-õpilane , et noh , et keegi , kes nagu teab rohkem . paljud on minu käest küsinud , kas õpetajad nagu selle vastu ei ole , siis vastupidi , õpetajad on nagu ülirahul , sellepärast et noh , võtame näiteks lihtsa situatsiooni , et õpetaja läheb klassi ja tal näiteks internetti ei ole või mingisugune tehniline probleem , siis selle asemel , et nagu tormata kohe üles abi järele , siis ta kõigepealt palubki abi IT-õpilaselt . ja see IT-õpilane , kui ta on lihtsam probleem , et noh , koristaja on seal võrgukaabli välja kogemata tõmmanud või midagi , et see IT-õpilane suudab nagu selle probleemi lahendada . ja noh , õpetajad ütlevad , et noh , et nad mõnikord kohe nagu meelega otsivad veel IT-õpilastele neid noh , küsimusi ja tegemisi , et noh , et reeglina IT-õpilased ei ole just alati need viielised , noh , mõnikord on ka ja siis on hea näide , et kuidas see võib täiesti muuta sellist õpilase ja õpetaja suhet , sest et see on neil nagu noh , kolleegi suhe . ja IT-õpilasi me ka kasutame , vot siin on all hästi näha , et meie uus arvutiklass , mis siis avati Kotsepuu majas , siis kui meil on vaja näiteks paigaldada arvuteid või teha midagi sellist , siis me kutsume alati oma IT-õpilased endale appi . aga see , miks ma nendest IT-õpilastest nii pikalt praegu räägin , et see on ka üks selline päris oluline asi , kui me räägime sellest aine IKT digipädevustest , sest et neid IT-õpilasi me nagu koolitame veel eraldi välja ja nad on ka nagu üks meie tugisüsteem , et ka IT-õpilased on andnud tunde oma klassides ja ka teistele klassidele , et noh , näiteid on palju . ja ma panin siia , et tegelikult ka kõik aineõpetajad vastutavad sellesama digipädevuse arendamise eest , igaüks siis oma väiksel vaiksel moel . ja nüüd siis IKT ainekavast natukene , et noh , et mis asi see meil üldse on . et me tükk aega arutasime , et mis kujul ta võiks olla , et kas ta on nagu ainete sisse kirjutatud või on ta eraldi dokument ja lõpuks me leidsime , et ta peab olema eraldi dokument , sellepärast et muidu on seda nagu võimatu kontrollida . ja alguse sai ta siis 2007. õppeaastal , kus me alustasime nagu hästi algusest . noh , kui mina läksin tööle , siis kui te arvate , et nagu mind seal koolis võeti vastu niimoodi lilledega , et oo , Ingrid , hakkame möllama , siis nii see ei olnud . oli ikkagi nii , et õpetajad ütlesid , et nad ei , pigem ei teeks ja kas see ikka ei ole arvutiõpetaja ülesanne ja nii edasi , et noh , et läks , ma lugesin just hiljuti , 5 aastat oli mööda läinud sellest ajast , kui ma tööle olin läinud ja siis lugesin ühte SWOT-i , kus oli kirjas , et digit on meie koolis liiga palju . et noh , et selle
meelsuse hoiaku muutmine on kõige raskem. Ja see võtab aega. Seda ei tee ühe aastaga, seda ei tee kahe aastaga. Et selleks, et nagu kuhugi jõuda, selleks see võtab väga-väga palju aega. Ja tookord, mida me võtsime aluseks, vot see on nüüd hästi suur probleem. Et meil oli siin enne juttu ka, enne kui me veebiseminari alustasime, et me rääkisime siis sellest digitaseme tööst, mis oli. Ja probleem oli siis selles, nii, ma panen teile lingi ka ühest esitlusest. Probleem oli siis selles, et tegelikult meil ei ole Eestis öeldud, mis asi see digipädevus siis on. Millest me nagu lähtuma peame? Ja kunagi ammu-ammu, siin on, vaata, mis aastas see esitlus on aastast 2010, kunagi ammu-ammu meil siis, me tegime sellise asja siis huvilistega. Ma ei tea, kas täna mõni huviline on siin ka, et me võtsime selle riikliku õppekava, mis 2010 tuli selle täiesti uue ja me lugesime selle nagu samm-sammult läbi ja me panime iga aine puhul kirja, mis selles aines konkreetselt on siis seotud digiga. Ja sellest sai nagu meile kooli alus, sealt me hakkasime edasi liikuma, aga praegusel hetkel me ei ole enam jäigalt selle riikliku õppekava juures, vaid see asi on hakanud elama oma elu. Ja väga palju on minu käest küsitud seda avaliku versiooni, selle riikliku meie siis IKT ainekava avaliku versiooni. Ja see on meil nüüd kodulehel täiesti avalikult üleval. Praegu ma näen, et paljud seda juba vaatavad ka, panen lingi ka siia. Siis see ongi siis see meie IKT ainekavas. Aga ta ei ole selline, nagu mul siin pildi peal on. Kas te saate aru, mis erinevus on? See dokument, mis ma nüüd teiega jagasin, see pikk dokument ja see, mis mul siin pildi peal on. Et mis vahe nendel on? Jah, just nimelt. Et, ja põhjus, ma räägin teile ära põhjuse ka, et miks see pilt, mis mul siin nüüd slaidi peal on, ei ühti sellega, mis on selles dokumentis. Et selleks, et otsustada, kes mida õpetab, selleks ei saa tegelikult võtta ühte, no ütleme, et võtame Gustav Adolfi gümnaasiumi IKT ainekavas ja lähme oma kooli ja lükkame selle ette ja ütleme, võt nii. Me hakkame ka nii tegema. Ma ei taha, et ükski direktor, ükski koolijuht kunagi oma õpetajate ette, ükski haridustehnoloog sellisel viisil läheks. Ja selle tõttu korjasin ma ära siis selle parempoolse veeru, kus on kirjas, mis aine õpetaja seda teeb. Algklassides on muidugi lihtne, see ongi algklassi õpetaja, kes seda teeb. Aga edasi on juba meil nagu selline kokkulepete küsimus. Et näiteks meil on kokkulepet Excelit õpetaja, matemaatika õpetaja, teatud olukordades loodusainet õpetaja ja nii edasi. Aga võt see on see, mis nagu igas koolis tuleb nüüd ise kokku leppida, et kuidas ta läheb nagu täpselt selle ainekavaga kokku. Et, ja samas see, mis nüüd siis seal vasakul pool on ja mida te näete, võt siin on nüüd klasside kaupa näha, kuhu igas klassis nagu tuleb jõuda. Et mida esimese klassi lõpetanud õpilane on kõik ära teinud, mida teises klassis ja nii edasi, et meie oleme enda jaoks defineerinud digipädevuse. Et, no, et seal on see näha. Kui te nüüd seda loete, on see teie jaoks aru saadav, et kui teil on, et, no, et peaks midagi sellist tegema, et kas te saaks aru, mida teha? Jah, et ja nii nagu ma ütlen siis, et see ei ole minu autorsus, see on meie kõigi ühine töö. Igal kevadel me istume maha, me võtame selle IKT ainekava ette kõigi õppetoolidega ja arutame veel kord üksi pulgi läbi ja vaatame, nii, kas see asi võib siia jääda, kas te tegite seda, kuidas te tegite, kas teil oli mingit abi vaja ja
nii edasi, nii et see on nagu väga selline elus dokument, et ta kogu aeg muutub. Ja see õpetajate nõusse saamine, võt, sellepärast ma ütlengi, et just sellepärast ei ole mul väljas seda versiooni, kus on kirjas ainete kaupa, sest et teatud koolides võib ka juhtuda nii, et mõne aine õpetaja on nagu kergemini asjadega nõus ja siis tuleb alustada temast. Et kõigile haridustehnoloogidele soovitus, alustage nendest, kes on valmis tegutsema. Sellepärast see on kõige lihtsam. Nemad tulevad kaasa ja teised tulevad juba pärast, kui nad näevad, et see on tore. Aga kuidas siis see asi siis toimib meil? Et ütlesin juba, et seda IKT ainekava ei arenda mina, vaid seda arendavad õppetoolid. Ja nad on väga selle nagu võtnud oma südamesse, et ma saan siis õppeaasta alguses ja lõpus nendega kokku. Alguses saan ma kokku sellepärast, et kui toimuvad mingid muudatused, tulevad uued õpetajad ja nii edasi, siis mul on see nõnda nimetatud sügisel koolitus kiire kordamine. Ja ma tuletan nagu õppeaasta alguses meelde, et mis on see teie tegemine, mida teie peate õpetama, teie aines konkreetselt. Ja õppeaasta lõpus, juunikuuses, siis ma saan õppetoolidega kokku, et vaadata üle just nende osa, et kas see kõik jääb nii, kas see kõik sai tehtud, kas seal on vaja muudatusi. Ja no seda õppetoolidega see ülevaatamine on õppetoole, kus mul kulub 2 tundi nende vaidluste ja kõigi asjade peale. Et hea näide on näiteks referaadid, et me tahame, et igal õppeaastal oleks õpilane teeks vähemalt ühe referaadi. Ja no siis, et noh, vaadata, et mis aines seda läheb, siis selle kontrollimine ja kõik on üsna nagu piinarikas. Ja siis on noh, näiteks meil näiteid, kus sisu kontrollib üks õpetaja ja vormistus kontrollib hoopis teise aine õpetaja. Et me jagame nagu sellisel viisil ka neid asju. Aga noh, see referaat igasse aastasse, kuigi see on tüütu nii õpilastele kui õpetajatele, arvestades seda, et gümnaasiumis tuleb uurimistöö teha, on vaja teha. Ja seda ainekava rakendamist siis toetavad ka erinevad koolitused. Et kui midagi ma teen, siis alati on ka mingi koolitus, mis siis aitab ja võimaldab siis õpetajal niimoodi mugavalt siis sinna sisse elada. Ja minu enda jaoks sellest ajast saadik, kui ma siis tööle läksin, mul on igal õppeaastal oma eesmärgi, paar, kaks, kolm, neli eesmärki, millega ma siis kõvasti tööd teen ja selle tulemusel siis noh, pärast analüüsin, et kuidas läks. Ma panin 3 viimase õppeaasta eesmärgid siia, et näiteks 2016-2017 oli mul siis lõimingu projektid. Me üritasime lõimida nii, et meil oleks erinevad õppeained ja digi veel kokku lõimitud ja vaatasime, mis sealt välja tuleb. Et noh, näiteks need ajaloofilmid on lõiming IKT-st, ajaloost ja eesti keelest ja noh, seal on teisi näiteid veel. Siis alustasime siis IT-õpilaste kaasamisega. Ja siis ma tegelesin hästi põhjalikult sellega, et kuidas robootika algklassidesse saada, et, no, et mis valemitega ja kuidas, et oli meil hästi palju koolitusi ja kõike muud. Siis 2017-2018 see nutitahvlite kasutusele võt tähendab, et kui me Kotsebu majja läksime, siis meil tuli uus tehnoloogia. Ja muide see on ka üks asi, et kui tuleb mingi uus tehnoloogia, nagu see nutitahvel, siis sellega tuleb nagu mõelda, mitte nii, et tegin ühe koolituse, vaid kuidas see nagu järjepidevalt on. Et nii, et kõigepealt on tehniline koolitus, kuidas seda kasutada. Nii, siis laseme paar nädalat mööda, siis on veel üks tehniline koolitus, mis küsimused on tekkinud. Väga hea, siis laseme veel kuukese mööda, siis metoodiline koolitus. Kuidas metoodiliselt seda tahvlit kasutada? Aha, väga hea, laseme jälle natukene aega mööda. Nüüd tulete ja teie räägite, kuidas te metoodiliselt seda kasutate. Väga hea. Jälle paar nädalat mööda, siis üks tehniline koolitus, äkki on mõni nipp ära olnud. Ja niimoodi terve õppeaasta vältel, et me oleme, ma julgen öelda, et me oleme Gustav Adolfi gümnaasiumis olnud üsna edukad uute asjade rakendajad. Et meil ei ole olnud kunagi valuliselt näiteks ühest postkastist teisele üleminek või noh, mingite süsteemidele üleminek, sest me mõtleme alati selle hästi põhjalikult läbi. Me teavitame õpetajaid, et me teeme enne koolituse, me teeme pärast koolituse ja nii edasi, nii et, see, et, noh, et nad tunneksid, et nad on natuke nagu sellistel noh, turvapatjadel, et, noh, et, noh, et midagi halba ei juhtu, sest neid toetatakse. Siis IT-õpilaste puhul, et kui see 2016-2017 oli meil nagu väike läbikukkumine, sest neid oli natuke liiga vähe ja mis on aru, mis me valesti tegime, siis 2017-2018 siis me mõtlesime oma süsteemi ümber ja saime aru ja noh, asjaks paremini minema. Ja siis oli üks suur väljakutse veel, et 2017-2018
kuus esimest klassi. Ja nende kuue esimese klassi juurde tuli meil viis õpetajat, täiesti uut õpetajat. Mõni tuli lasteaiast, mõni oli olnud ikkagi töötanud õpetajana, aga mitte ükski neist ei olnud varem arvutiklassis mitte ühtegi tundi andnud. Ja see tähendab, et ma peaaegu sõna-sõnalt kirjutasin neile ette, mida nad seal arvutiklassis teevad. Ja saavutasin siis selle, et kuna meil algklassides on hästi suur koormus selle digipädevusele, täpselt samamoodi nagu algklassides tuleb korrutustabel ja käekiri ja lugemisoskus, täpselt samamoodi baas digioskus, et kui te seda õppekava ise vaatate, et mis kolmanda klassi lõpuks peab oskama, seda on päris palju, siis see peab tulema sealt alt. Ja kui sealt alt jääb midagi tegemata, siis teised aineõpetajad ei taha kulutada oma aega sellele, et ma pean uuesti hakkama rääkima, mis moodi seal salvestada või mis moodi faili otsida ja nii edasi. Nüüd sellel õppeaastal on siis mul neli eesmärki, et üks on siis infokirjaoskus, et me tegeleme hästi aktiivselt sellega, et kuidas koolis seda arendada ja see tuli välja päris erinevatest, me teeme nagu erinevaid uuringuid ka, et seda oleks vaja, õpetajad mainisid seda, siis kõik need uurimistööd ja nii edasi ja nüüd me proovime selle infokirjaoskuse saada ka nii, et meil oleks ta nagu algklassides olemas. Just olid meil tunnid, kus algklassid õppisid Ctrl F-i, siis sinna alla me näiteks võtame selle sama Estri kasutamise, et me teeme videojuhendid ja asjad kõige juurde, et kuidas see nagu välja hakkab nägema ja idee oleks siis selles, et igal õppeaastal on õpilane saanud vähemalt ühe infokirjaoskuse tunni, lähtuvalt siis sellest, mida tema parasjuku, mis tasemel ta on. Ja minu videojuhendid on, ma panen teile kohe oma selle kanali linki, et meil see infokirjaoskuse materjalid ei ole veel avalikult üleval, sellepärast, et kuna sel aastal on, nii ma panen selle ja siis te kohe näete, millega ma olen tegelenud. Et ta läheb lõpuks samamoodi, et ta läheb hästi süsteemseks, et on esimene klass, teine klass, kolmas, aga kui te nüüd vaatate mu YouTube kanalit, siis siin üleval on igasugused need videoäppide asjad, aga siin all on olemas kõik näiteks Ctrl F ja Google otsing ja igasugused sellised asjad, mis on siis seotud selle otsingumootori, mis on seotud selle infokirjaoskusega ja see on hästi põnev teema ja hästi vajalik teema, sest et see, kuidas internet prügistub, et see on täiesti uskumatu. Ja ütlen ühte asja veel, et meie õppematerjalid on kogu aeg avalikud. Minu videojuhendid on olnud kogu aeg üleval ja ka see, mis õpetajad teevad, et need on kogu aeg kooli kodulehel üleval, et me jõuame nende juhenditeni ka. Et me oleme seda jagamise usku hästi suurelt, et me ei ole oma asju kinni keeranud. Paar asja on, nagu ma teile kirjeldasin, miks, aga teised on kõik vabalt kätte saadavad. Nii et see infokirjaoskus, ma arvan, et järgmisel aastal läheb edasi sellega, et me juba õpetajatega arutasime, et kuidas nagu arendada sellist andmete lugemisoskust ja mind ennast selle tehnoloogia raporti valguses, mis nüüd HITSA-l välja tuli, väga huvitavad suured andmed, nii et nähtavasti sellega läheme edasi. No nii, Madli-Maria rõmbult, ole kasutanud järelikult mu vahendeid või mu juhendeid. Nii siis IT-õpilastega jätkame aina süsteemsemalt, teeme nendega erinevaid projekte asju. Andmekaitse üldmäärus, see dokumentatsiooni korda viimine, et see me ei ole kiirustanud, me ei ole võtnud nagu kõiki dokumente üks ühele üle, vaid me tõesti ka juhtkonnas istume maha ja arutame iga dokumendi üksi pulgi läbi ja vaatame ja kohandame. Nii et kuna me seda tehnoloogiat ka nii palju kasutame, siis me peame nagu kõik võimalused läbi mõtlema. Ja siis sellel aastal siis, kui esimene klass sai läbi ja need kuus õpetajat olid nagu kõik ellu jäänud ja nad ütlesid, et Ingrid, see ei olnud üldse hirmus, aga mis saab teises klassis, siis teises klassis nüüd natukene olen jätkanud sellega, aga nüüd on juba näha, et nad natuke hakkavad nagu mul käest lahti laskuma ja seda on nagu tore näha,
et noh , et ei võta seda sõna-sõnalt , vaid ütlevad , et aa , ma tegin täna hoopis nii ja ma ütlesin , vaata kui tubli , väga hea , sina lihtsalt jälgi seda pädevust ja vaata oma lapsi , nii et noh , et rõõm on seda näha . Nüüd juhenditest , et tegelikult meil siis kooli kodulehel , ma ei tea , kas keegi on meie kooli kodulehel käinud vaatamas neid õppematerjale , mis seal on , siis seal on , me oleme omamoodi üritanud selle asja süsteemi panna , et meil on siis , me oleme nagu kokku leppinud üsna palju , meil on isegi näiteks kokku lepitud , mismoodi peab olema vormistatud e-kiri , mismoodi peab olema vormistatud esitlus , et kõik need sellised baasasjad peab olema , noh , mõnes mõttes , kui see on nagu kokku lepitud , siis seda on väga mugav teha , et noh , et kui õpilane tuleb mingi esitlusega , siis saab öelda , et oot , aga sa ei ole järginud nõudeid või kuidas siis näiteks kirjalikke töid vormistada ja kõike muud . ja siin on ka näiteks mõnes asjas on see süsteemselt üsna hästi näha , et kui ma näiteks võtan siis , võtame sellesama näiteks tabelitöötluse , et see just huvitav , et see Excel on alati selline valuline asi , mis tekitab emotsioone , et nii õpilastes kui õpetajates , siis seal on meil klasside kaupa kirja pandud , et millal keegi midagi teeb ja lisaks siis ka kõik juhendid , nii et tegelikult kõik need , mis siin on , need asjad lähevad nagu noh , põhjalikumalt edasi ka , eks ole , et noh , et kui võtan seal 3D printimine , siis seal all on terve hunnik juhendeid , nii et see üks link võib viia nagu juba kaugemale . et praegu meil on selline väike korrastamise faas ka , et meil tuli uus koduleht ja siis mõned lingid iga päev ma avastan ja jälle vajavad kas muutmist või parandamist , aga ühesõnaga , et need on kõik avalikult väljas ja me õpetame ka oma õpilasi muide meeletus koguses kasutama neid erinevaid juhendeid  et õpioskuse arendamine , et näiteks juba teises klassis tahame meie , et meie õpilased töötaksid videojuhendi järgi . ja see videojuhendi järgi töötamine , noh , see näitab nii ilusti , kuidas , kui mõni ikka käsi püsti kogu aeg ja siis , et õpetaja , ma ei oska ja siis ma ütlen , kuule , et ma spetsiaalselt ju tegin sulle videojuhendi , et sa saaks vaadata . ja kui õpetaja nagu ütleb , et ei , et mina ei ütle sulle , et sa vaatad lihtsalt videot uuesti , siis on nagu rõõm näha , et kuidas see nagu toimima hakkab  ütlesin , et ma tegelikult teen ka koolitusi õpetajatele ja neid on siis päris palju . ja need koolitused on samamoodi , need materjalid on üleval . nii , panen teile siia lingi ka , et koolitused siis , arvutikoolitused , need esimesed aastad kahjuks ei ole enam näha ja põhjus on siis selles , et Wikispace'is pani oma uksed kinni , aga viimased aastad on näha ja siin on siis näha teemad , millest me oleme rääkinud , on olemas minu esitlused , et mida ma olen õpetajatega kasutanud ja noh , seal on ka näha näiteks , kui võtate sellesama 2017-2018 lahti , siis te saate näha näiteks sellesama nutitahvli kasutuselevõtu , sellesama arengu , mis ma teile enne rääkisin , et need on seal kõik siis sellisel viisil olemas . nii , ma ei tea , paljud teist on ka haridustehnoloogid , et kas teil on ju ka kindlasti koolitusmaterjalid kusagil kindlalt üleval , et kui mõnel on selline hea link , siis võite panna , et see minu õpetajate arvutikoolitused avalikult kooli kodulehel ei ole , et kõik mu õpetajad teavad neid , aga me oleme arutanud , kas nad peaks seal olema , aga siis jälle samas oleme mõelnud , et ah , et kui õpetajad teavad , siis ju ei ole vaja . ja siis tegelikult üks asi , mis on hästi oluline , on see , et tegelikult tuleks analüüsida oma tegevusi . nii , ma vaatan , et see esitlus praegu , et te sellele vist ligi ei saa . ma panen korra niimoodi , et
saavad vaadata ka need, kes ei ole Gustav Adolfi gümnaasiumis Salvesta. Nii, ja teen korra siis selle ka, et jagan oma ekraani, et ma saaks teile näidata, et mida see siis tähendab. Et tegelikult siis iga õppeaasta viimases õppenõukogus teen ma siis ülevaate, mis on siis toimunud. Ja siin on näha nüüd üks esitlus, mille natuke ma olen seda muutnud, et mingid sellised andmed ja asjad olen maha tõmmanud, aga siin on näha, et mida siis tähendab üks haridustehnoloogi analüüs õppeaasta lõpus. Et esimene asi, et teemad, millest ma siis räägin, et mis seal siis tuleb ja mida ma teen. Näiteks ma analüüsin seda, et kui palju on ainetunde arvutiklassis, mis klassid seal käivad, mis õpetajad seal käivad. Et see on nagu minu jaoks oluline. Jah, kokku jah, et, aga siin on nüüd mitte, siis arvestame nagu kokku kõik need asjad, et arvestame kokku ka need mobiilsed arvutiklassid ja kõik muu. Ja meil on arvutiklassid on üsna hõivatud, et seal tunde on päris palju ja eriti, mis siis kotsebus on. Ja terve õppeaasta jooksul, nii et kõik on nagu kokku arvestatud. Ja need on siis aineõpetuse tunnid, eks ole, ma rõhutan, mitte siis meil arvutiõpetust ei ole. Siis ma näiteks analüüsin ka koolitusi, et kui palju mingil õppeaastal on olnud ja siis mitu tundide arv ja kui palju siis osalejaid on. Et eelmisel aastal oli kuidagi hästi palju koolitusi, et sellel aastal nii palju ei tule, et kõik oleneb sellest, mis mu eesmärk on, aga kui on palju uusi õpetajaid või uut tehnoloogiat, siis on koolitusi on tavaliselt ka rohkem. Siis oma eesmärkidest räägin sellisel viisil, et ma tutvustan alati oma järgmise aasta eesmärke ja analüüsin siis eelmise aasta omi. Ja no näiteks siin ongi, et see sama, millest ma teile rääkisin, esimese klassi digiõppematerjal, võt see oli koht, kus ma sain neid õpetajaid siis kiita, öelda, et te olite nii tublid, et te kõik selle läbisite ja kõik said hakkama. Siis siin on nüüd näide siis nendest interaktiivsetest tahvlitest, et mida see nagu tähendas, et siin on täpselt kuupäevaliselt näidatud, mis koolitused olid. Siis me tegime selliseid uuringuid ka vahepeal saatsime õpetajatele, et olge nüüd head, täitke ära, et mida te oskate ja mida te ei oska. Ja siis olid ka siis need igasugused külalistele tutvustamised ja igasugused sellised analüüsid, et minu mõelest see läks päris hästi see töösse saamine. Siis IT-õpilastest, et kui palju neid siis, ma ütlesin, et sellel aastal on üle 100, et eelmisel õppeaastal oli 88, mida me siis tegime ja palju me sertifikaate andsime ja nii edasi. Siis siin oli need IKT ainekava erinevad tegevused, et rääkisime siis sellest nendest lõiminguprojektidest, mis toimusid muutunud õpikäsitusest hästi palju, siis teatud kohtades, näiteks arendasime välja multimeediakursuse 6. Klassile, mida annavad kunstiõpetajad, mis on nagu kunstiõpetuse osa, aga 6. Klassid saavad 35 tundi multimeedia, kus nad tõesti siis saavad kõik animatsioonid ja videod ja kõik asjad endal selgeks. Siin oli küsimus sertifikaatide osas, et kui meil IT-õpilane teeb mingi oma projekti, tähendab, ta mõtleb ise midagi välja ja teeb ise, mitte, et meie teda taga ajame, siis me anname talle sertifikaadi ja selle sertifikaadi peal on kirjas, et ta siis on teinud seda ja seda ja osalenud siis IT-õpilasena nii mitu tundi, nii et see on neil nagu, see oli ühe IT-õpilase enda idee, et me võiksime neile anda sertifikaadi ja nüüd me oleme siis seda teinud, nii et see on me, nii nagu antakse neid kiituskirju, kui õppeaasta lõpeb, siis meie anname selle lõpuaktusel, kutsume kõik need parimad IT-õpilased ette. Nii ja siis Kotsebu maja giidituur 5. C-klassiga, et see oli ka multimeedia hästi lõimitud, sest kõik need materjalid tuli neil endal ette valmistada ja teha. Ja siis me teeme ka oma koolis digitaseme töid, juba ka vist, ma ei tea, 3., 4. Aastat ja sel aastal oli siis, või eelmisel aastal oli 3., 4. ja 7. Klassis
ja lähtume selle tasemetöö tegemisel loomulikult siis sellest samast IKT-st ainekavas. Ja vot siin on nüüd, ma nüüd siin natuke kustutasin ära, et ei näeks, kuidas meie klasside tulemused olid, et pärast siis ei tea, et mis, kuidas. Aga siin oli, siin on näide, et näiteks kolmandas klassis tegime rühmatööna, mis ülesanded neil olid, mis olid keskmised hinded, kuidas nad ise oma IKT-oskuseid hindasid ja nii edasi. Neljandas klassis on meil üks selline tasemetöö, mida me oleme teinud 2 aastat järjest, siis sai võrrelda, et näete, 2016-2017 olid meil seal palju nutikamad, et midagi on juhtunud, et siis analüüsida, kui mis selle Exceliga juhtus, et nii halvasti läks. Samas arvutioskuseid hindavad hästi, et, no, et näete, et seda analüüsi on palju või näiteks 7. klassis oli meil jälle rühmataseme töö ja siin on näha, et mida me 7. sinna siis panime, Excelit, infootsingud, Wordi, plakatid, GeoGebrat, MyMapsi, programmeerimist, autoriõiguseid. Nii et, no, et hästi palju erinevaid teemasid ja neid taseme töid me muide teeme tavaliselt juuni alguses. Põhjus on selles, et selleks hetkeks on kõik teised oma taseme tööd ära teinud. Ja siis on nagu väga mugav teha seda digitaseme tööd ja mina saan siis seda juunis analüüsida ja siis augustis neid kokkuvõtteid teha. Et kuna see digitaseme töö on eelkõige meie enda õpetajate jaoks, et õpilased on küll ka alati ära väga huvitatud, kuidas läks, aga eelkõige teeme meie omad järeldused. Ja siit on ka ilusti näha näiteks, et näiteks see infootsingust oli juttu, vot seda me arutasimegi, et sellega, et, no, et miks siin tuli nii halvasti see keskmine hinne. Siin oli, kes selle koostab. Koostan kas mina või siis koostab õppala juhataja. Viimastel aastatel olen koostanud mina, aga selles, nagu selles mõttes probleem ei ole, et kuna mina neid asju ei õpeta ja mina seal arvutiklassis ka kogu aeg kõrval ei passi, siis mina võtan selle IKT ainega vette. Valin sealt välja, vaatan, mis ta pidi ära õppima ja vastavalt sellele koostan. Saadan veel õpetajatele kirja ka, et kuulge, et meil tuleb taseme töö, et olge head. Pange veel arvutiklassis mõni tund ja harjutage. Ja siis on igasugused need näiteks, et referaadid ja kirjalikud tööd, et meil on ära otsustatud, et siin on näha, et on näiteks sellel õppeaastal siis mis moodi need olid. Et noh, näiteks kolmandas klassis me juba tahame, et luulekogu tuleks sellises referaadi vormistuses ja siis nad teevad mini uurimusi, sest me saime aru, et lisaks sellele, et me nagu õpetame dokumenti vormistama, me peame tegelikult õpetama seda, kuidas kirjutada teadusteksti või kuidas otsida. Ja selle tõttu on meil need mini uurimused ka siin, et, no, et varem oli meil ainult referaat, aga nüüd meil on siis natukene teisi asju ka. Ja siis on näha need ained, kuidas siin vahelduvad ja no siin on nüüd siis pikk arutelu, et, no, et nähtavasti nende referaatidega me hakkame nagu igal aastal natukene mängima, et, no, et ei ole alati nii, et 7. klassis kunstis tehakse seda, vaid et, no, et siis jagada rohkem seda ära, seda koormust. Ja siis siin on need, mis siis mul selle aasta eesmärgid oli ja siis tavaliselt tuleb ka mingisugune oluline info, et need slaidid ma võtsin ära, et nüüd. See oli see, et, no, et mis, kus tunniplaanid ja millal koolitused ja nii edasi, nii et see info see nendelt slaiditelt on siis praegu ära võetud. Aga nagu te näete, siis tegelikult, eks ole, see tähendab seda, et seda kõike, seda, mis me teeme, me järjepidevalt analüüsime. Me järjepidevalt vaatame, kuidas meil läheb ja nagu astume sammu kõrvale ja tagasi ja seame uued suunad. Ja kui see asi ei toimu ainult kusagil haridustehnoloogi töölaua taga, vaid see ongi nagu õpetajate asi ja et noh, ma astungi sinna õppenõukogu ette ja ütlen, et võt nüüd 15 minutit ja arutame seda, et noh, et see tuleb nagu teha kõigi asjaks, siis ta läheb tööle. Ja panin siia lõppu veel ühe sellise slaidi, mille ma tegin siis üheks HITSA koostööpäevadeks, kus ma näitasin, et mis tegelikult nagu kus oleks ühe slaidi peal kõik öeldud, et mida see tegelikult see digipädevuse arendamine tegelikult tähendab. Ma tõmbasin siit maha sõna miks ja põhjus on selles, et kui üks kool tegeleb veel küsimusega miks, siis on väga keeruline, et kui te peate nagu õpetajatel hakkama põhjendama, et miks tema seda arendab, siis on see hoiakute küsimus ja hoiakute muutmine on ääretult keeruline, et see tahab aega saada. Aga kui sellele miksile on vastatud ja meil koolis ei ole õpetajal enam, no, ütleme nii,
et see ei kuulu hea tava hulka, et ta ütleb, et tema digiga ei tegele. Et noh, see, noh, see ei ole nagu see ei ole selle koolikultuuri osa. Et siis edasi me saame rääkida sellest, mida ja vot see mida on nüüd tegelikult see, mis on minu jaoks hästi keeruline küsimus, sellepärast, et riiklikult meil ei ole ette nähtud, mis see mida on. Ja selle tõttu ka kõik need riiklikud digitaseme tööd, noh, neid tegelikult ei tohiks teha, sest et kui igal koolil on õigus teha oma IKT ainekava ja see võib olla täpselt selline, nagu siis tema on sellel hetkel otsustanud. Ta jälgib küll riikliku õppekava, aga nagu te teate, riiklik õppekava on väga üldsõnaline. Ja kui seal räägitakse baas digipädevustest ja kui ei öelda, mis on baas, no, siis vabandus, siis ei saa nagu pärast koolit ka seda nõuda. Nii et see mida on iga kooli mõttes ka vaja tegelikult esimesena läbi mõelda, et mis see meie jaoks see digipädevus üldse on. Siis teine küsimus, kes on need, kes vastutavad, et see digipädevus peab arenema. Ja tegelikult ei ole nüüd niimoodi, et kõik koolid tingimata peavad minema seda teed, et see on aineõpetaja teema. See võib vabalt olla ka arvutiõpetuse teema, kui see sellisel viisil töötab. Ja te näete, et seal on süsteem ja arvutiõpetaja ei tee seda, mis tal parasjagu tundub huvitav, vaid tal on olemas see plaan, tal on olemas see mida kõikide klasside lõikes. Et siis miks mitte? Et see on ka üks viis. Kes selle eest koolis nagu vastutab? Kas see on infojuht, kas see on õppealajuhataja? Meie koolis vastutan mina selle eest, et see asi toimiks. Ja kes on siis need, kes on nagu kaasatud sinna? Et, no, et tehniline tugi ühe poole pealt, see peab olema, no, meie kontekstis peab, kuna iga õpetaja ju peab seda tegema. Ja siis need samad IT-õpilased, kes on nagu no, selline tõeline rosin meie kringlis ees, et see teeb seda ainult uhkemaks. Väga palju meeldib rääkida inimestele see, et millega see asi peaks üldse toimima või kui, mis, millega ma seda teen, siis tegelikult mina ütlen, et see tehnoloogia, see ei ole see kõige olulisem küsimus. Kõige kergem on vedada need arvutid kohale või tahvlid kohale. Millega on kooli jaoks hästi keeruline küsimus see tõttu, et ma ei tea, kui palju teie saate otsustada, mida te üldse ostate. Kui palju teil on arvuteid või millised on tahvlid. Meile koolis lihtsalt teatatakse. Nii, nüüd te saate 20 iPadi. Ja mitte kedagi ei huvita, et meil ei ole ühtegi klassi, kus on 20 last, et meil on 24. Et see tehnoloogia, see, et tegelikult koolid ei saa ise valida, vaid need sõltuvad kohalikust omavalitsust, et, no, et see teeb selle igasuguse IT-arendamise koolis üsna keeruliseks ja peaaegu võimatuks, mina ütleks. Aga no, see võib-olla on juba teise veebiseminari teema. Ja siis see neljas küsimus on, kuidas, et kuidas see süsteem siis kõik toimib, et, no, et nii nagu Gustav Adolfis siis on, et meie arendame digipädevust esimesest 12. Klassideni, algklassid annavad selle baasi, kõik aineõpetajad on kaasatud. Selleks, et see toimiks, selleks on siis olemas igasugused juhendid, koolitused, metoodiline nõustamine. Me analüüsime oma tegevusi, me teeme järeldusi ja siis lähme jälle edasi. Ja nüüd kõige lõppu ma panin kaks oma mõttetera, mis on minu jaoks võti selles. Et üks on see, et õpetaja ei pea oskama. Ta peab andma õpilasele võimaluse. See tähendab, et matemaatika õpetaja ei pea oskama Excelit, aga ta peab minema arvutiklassi, ta peab ütlema, et siin on see juhend, palun vaadake ja tehke ja võib-olla paluma IT-õpilase abi. Et kui see murda, siis jõuab väga kaugele. Ja teine mõtte tera võib-olla siia lõppu on see, et tegelikult, et sellel digiteel on õpilased võib-olla meie kõige paremad sõbrad ja mina võtan ammu juba õpilasi selles digimaailmas kui kolleege. Nii et, no, et see on hästi oluline. Nii, aga minu slaidid said praegu otsa. Ma ei tea, kas ma täna vastasin sellele küsimusele, mille järele te siia täna tulite. Kas te saite nüüd teada, kuidas Gustav Adolfi gümnaasiumisse käib? Kas on mõni küsimus, millele ma ei vastanud?
mis mõtted teil tekkisid? Et praegu ma just ootan neid küsimusi ja kommentaare. Sest et oli juttu just, et see teema paljusid huvitab. Nii, Aimi tänab. Tänu Aimi sulle, sina toodad ka meile ainult puhast kulda. Dmitri sai palju ideid, see on väga hea. Teiste kogemusi, aga nüüd veel võib-olla keegi, kes teeb kuidagi täiesti teistmoodi. Kas on mõni kool näiteks, kes on valmis jagama seda, kuidas ta näiteks läbi arvutiõpetuse seda kõike teeb? Et hea oleks, kui me saaks nagu näiteid veel, et Eesti koolid ootavad neid, et, no, et miks peab nagu kõik need vead ise tegema, et võib-olla tasuks mõnikord õppida teiste vigadest ja vaadata, kuidas nendel on läinud. Nii, osad leidsid endale kinnitust, et nad on õigel teel, kus juures ma ütlen, et ega kui me räägime sellest digiasjast, siis tegelikult seal me peame kogu aeg nagu vaatama, et mis juhtub, et kas me oleme õigel teel või ei ole, et ega seda kunagi täpselt ei tea. Selle tõttu ma räägingi, kui oluline on see analüüs, et ärge pange nagu tormates minema, vaid kogu aeg peatuge ja vaadake, mis ja kuidas. Nii, vaatame veel, mis siin on. Arvutiõpetus, jah, ja mul on tunne, et isegi tänapäeva kontekstis peaks see arvutiõpetus võtma isegi teisi rolle seal, et võib-olla tõesti tegelema sügavuti, minema võib-olla programmeerimisse ja kõigesse muusse sellisesse, hästi, noh, kuhu aineõpetus ei lähe. Nii, Marika ütleb ka, et sai mõtteid. Ja et see vastutus ongi, keegi peab olema siin nagu natukene see kapten ka, kes kontrollib, ja ma ütlen, et need tasemetööd on päris head, et need ühtlustavad, aga see võtab palju aega. Et hoiakute muutmine on meeletult suur töö ja alustada muide, et Jaana kirjutab, et teevad algklassides just nimelt algklassi õpetajad tavaliselt tulevad kõige kiiremini kaasa, sest teate, kui te viite nad arvuti klassi, ja siis selgub, et oi, et lapsed ei oska hiirt käes hoida, siis nad saavad midagi õpetada. Nii, Elele ütlen, et webiseminari salvestus toimib praegu, varsti lõpetame ära ja siis paneme üles ja te saate seda järele vaadata. Ja see kollektiivis ühtse arusaama kujundamine võtab aega. Mina alustasin tööd 2007 ja see, mis ma praegu räägin, see on aastal 2019 ja see on kõik iga aasta sammu haaval mindud. Ei ole kiireid lahendusi sellel teel, et siin tuleb tegeleda vaikselt ja põhjalikult. Ja muidugi kogu aeg edasi. Nii, aga mul on väga hea meel, kui te täna saite siit mõtteid, saite vastused oma küsimustele ja kohtumisteni, et kui kellelgi on siis mõtteid või midagi muud, siis olete oodatud jagama ja siis Gustav Adolfi gümnaasiumi materjale ja asju, kui aga vaja kasutage, et selleks nad üleval on. Nii, aga suured tänud. Ma jään veel siia, kui kellelgi on küsimusi.